Hallelujah. We'll not be defeated anymore. Joy fire inai, macho chilet joy fire inai, macho chilet joy fire inai. Yes, so there is all le tua taulet. Woo! Hallelujah! Whoa! Macho chilet joy fire inai. Macho chilet fire. Yes, so there is all le tua taulet le manu malu. Macho chilet joy. Hallelujah. Woo! Glory, glory. Yo. It defeated anymore. Jesus Christ, God's only fight the battle and we'll not be defeated anymore. Joy fire inai, macho chilet joy fire inai. Imo. Hallelujah. Vi ala ba oilo mato tumal ne ba ngole a oli la e oile vi inga pale oile vi inga wai ta tau le vi inga ya te oil pokala me lau fa nau ne ya oli tu ai mai no e mamao le ala ye le anga le yo lau fio mo le pa ya lau fio le anga mai ole ainga ole ai mai no le nei ba nga ole hallelujah ole awa oli el manuia o lau fio Sausaulunga le ea, sausaulunga le ala, sausaulunga le vani mo le mana o lou toto, whengaso loa inga 𝚟𝚑𝚘𝚡𝚑𝚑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 𝚑 Yaile manuia o lau praise God. Whaftai fo tato pi, whatalawatu le sunga ile angelu tau po le whatonu nei a whelo avea mo tato o pi. Ia whatalofa atu foi ile tato fai pese por tato musika. Hallelujah, leli o sibe vainga. Hallelujah. Moli mai sunga leli fai fi au ya sibe pese mai e tato pese. Male fata lo fatu tato ainga irunga upenga ta fai langi talo batu ile sunga. Hallelujah. Ile faya onga ya tito luaiva. Ia lele sunga fai fe au ya tito luaiva ia o stasio. Faya onga lo fe ave ia tabiti ya onga le ngata foi lea ia le mano le atunu. Hallelujah mo mia ia le tulanga o se so swani lungo ta vale pasi. Ia lele fa manuia le tua ila usunga ile fai fe au. Fai va lo filimo le nei va engole aso. Uri masao fa manuyanga le atua tato yel o nga tonu le nei vai aso ma no le seu sila i le atua. Hallelujah lau polo kalame sa moa lo wainga. Hallelujah ai mainu e mamao le ala le fatalofa. Hallelujah mo junior el alamaya ia le leo au kilani New Zealand talofa lava ile ainga mafuta o le atua. Aftai foi mole fata alofa mole ofolofa ia famia atu I 𝚟𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑𝚑 ne yaso. Hallelujah, praise God. Ia manuia fo ile ba yatu I lau fanua Samoa si o tato watunu ia lo ile anga le leio le atua praise God I mea umalama oka le au le leio le bao matua. Ia ole atale ole atua praise God ole lanu le e falanu ile atua le ole atua ole ola atato wa ile green bushes ia green grasses ia ole ata ole lanu me mata ole ata ole ola ia o ata falling ba ia na ole tato watua. Hallelujah ia dala tuspa ia e pati lima mai tafe. Hallelujah. Le sami mata ngofie ia
Vi ia le li imfa manulu swafa lo tātou atua e le au noa. Ia anga leile li il nei tu waso, Jema, Philly, Talofa, Sister Liu, ia te ore tamaita i o le maota. Fatalofa atu tātou ainga atoa mai lau ofisa au tu luas fulmale, Lua Station Road i Otahuhu vi i haleli. Ia maratato sili mua, haleluia le nei vaenga o le aso, o fea le mea na a mata mai ai. E Israelu le paseka e pei ona tato sauni atua i nei foi, haleluia. Praise God, pe ona iei le paseka, vi ia le lii. Le paseka o le tino ma le toto Yesu le tatou te iai lea taimi ma lea taimi o fea na a matai ele nuu o Israelu no fatino le ata o le paseka ai maino e mamao le ala ana tongia. Haleluia, fa malu foi o tuai mel tatou taimi ia ono sa iai tatou. Haleluia, por kalame sailunga o le tatou ana leo. Ia le atua whaftai le apostolo marasunga le veife au. Ia tai mo le fe au tau longo. Whatala watu i le teine lea, haleluia, mai America Samoa le molio le apa. Haleluia. Ia po teine fo i lau i loa, i teine o le telefoni o le mainu, le fefe o le nei teine no fo i lunga le moli. A sau fo i na te kolosia le sami. Ia pau tangata no wa ai tangata na au mai sami tangata no mai male ato au le no mai male ato au fo ele le tai pe ya au wa ai o teine le alu atu ai mai le va au i tai le fa kor kaka la tata o sini mo o fena amata ele no o Israelu le pa. Haleluia le ainga o le paseka. Le ua vai atu wa ngai mel combination soup so le tio ta fiu e fa ta fi ai soup wana leila. Le ua le va be mai e juna ala mai na amata mai le no I ka le vario. Ai sali. So vi ia leli a fea o pito alunga o fea na a mata mai ai ele nu na fama natu le nei ainga e taua. Hallelujah, praise God. Ole paseka Patalo vatu ile tina mai tono o wanganui. Malofo pa talofa labo. Ole. Praise God. Lele ua. Anga imal beef soup. Ya tamo fast pobi selman na yo fast pobi tipi. Hallelujah, tipi ese ia. Ia vaenga ano nase ai tu fatasi nai ano nase mani nai melo lolo va o kale au lei le uta tali mai ia Jema na amata mai ai kupito le ana vali ai pou fale ile lanu red I ai kupito ia bia le atua langa le usa atua tali o fsilo tali na fsili na amata mai ai kupito. Ole vai stone one nei ile taimi lea. Hallelujah. Na bali ai fale o Israelu. Hallelujah. Lea tatou te fa manatu inai. Hallelujah. Na amata mai ai kupito. Oka baka mai ben amata mai ai. Faalia ai va benga o le atua. Faalia le matautia o le atua. O lou atua. O le atua e matautia. O le atua fai va benga. O le atua e o fofongia. Hallelujah.
Praise God. Ia le tua le o le ale tali u fetu e sel mana i o tato e mawai stali. Hallelujah. Ia le watali mai ia tali mai ia au kilani o Kalevario. Ia le ua maliu ai i dale na faali e tau o Yesu. Fatau nu le ato le melea. Fatau nu le ato le pou lea. Tale si pou le toto, tale si pito pou le toto. Malela au fala bailunga o le ata o le satau ro Yesu Keriso. Amene. Amene. Lale na o mai le ata lele nu na mua fai le ata lea. Aele io hallelujah aele io esele nu peia le ata na eva ai e tena. Na mua fa mai o iai fo i le la au le ola. Sa tu wai le la au le ola. Ia, o le la au mai ke ola i le sa mua tu i e tena. Ai fato a muli fa le tonu le tangata. Hallelujah, praise fai tangata. Ma mata mai ai mea uma. E fa pena na sa unia e le atua le fa ola tanga mo o e le amatanga. Hallelujah. Ai muli ane e tato wo o i fa le tonu o tato o langa i le ulua i tangata fa aftai. Ia o le au sa o le mana ia whaftai mo le whamalo si teine o le combination soap. Hallelujah, fa mai a mata mai ko sena il no fuanga sano no fua ia kopo malana whanau o ai kupito vali ai pou o lato ufali na ko sena o le ai tonu lea sa sano no fua ia Israelu i totonu o ai kupito. Ia ole a aile na sa mali ai pou o faleo Israel. Hallelujah. Praise God. Ia le atua. Ia whaftai le ainga. Hallelujah. Ia le atua. Whaftai mo le supo. Ia le uanga i mai. Ia lava le atua. Praise God. Ia. O le isi a tato ofisiri. O ai fo ile ngore masina. Mai le atua. Le masina mua leo le tausanga. Mouto, ia fai le aso. Ma masina, ia fai nei masina, ma masina mua le tausanga. Ia o le amatanga nei o le tausanga o tatou iai tonu o le atua. Ma ia amati le aso sfurulima e tau ma ia aperila le aso sfurulima o le masina mua na. O ai le ingoa le masina lea. Ai maino. E mamao le ala. Ia ua pasi mai e tatou supu o lele wo. Lo umai supu o le tamato. Fai le tamato. Te lo pe tipi tamato ia pe tamato atoa. Le ua tali mai jema. Tali mai tausala. Sister Liu. O a pipa po ni sani. A pipa po ni sani. Hallelujah. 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 Praise God. Tasil tatou tali lua tatou tali leo o tali mai ai ia anatongia masina o apipa malofoupa apipa. Hallelujah. Jimmy Brown talofa Williamu talofa maloya te ele uso e lula e juna alamaya talofa VLL Roberta Pelmasina
talofa le sina talo manurewa ia talofa atu ia leli. Praise God. Ua tali tato fisili. Ole masina na a pipa po ole masina o ni sani. Pena vato ole tau le tau e peru le masina o a pipa. A le tau fa eleni o ni sani. Masina le nfamai le atua leu tato sabale le tato te yai. Tato fa nga solo foi po kalame mataltal noa. Hallelujah, i le fa malosi ma le fa malosi ale au fai ngā luenga mai la tau ko fola tala le leia le atua o lea tala noa e winga. Hallelujah, praise God. I le masina nei o a pipa po le masina o nisani e winga i le fao la tanga tu tele na sauni e ke risolo tato wali i malo tato faola li ia le li. Fel contineta iai ai kupito. Fel contineta iai ai kupito. Ukama soup. Fish soup ola. Watele le supo. Hallelujah. Faftai fai supo. Faftai fai kuka. Ai mainu e mamao le ala. Vai ainga mawai tau mafatanga. Ia ma se fesili e tali. Hallelujah, o se fuala au nafa le nganga mo oi nei vaenga. Tali ya sau fesili. Fea le vaenga o le lalolangi. Po fele contineta e ai kupito. Lea ua tali mai tuna a sawilungai o tema Afrika. Tuna alamaya Asia. Josephine talofa. Josephine Maria Han Afrika. Anatongia South Africa. Se queda con quien ele fai supo. Aleluya, ropeta pele masina Asia. Susana Fetalainga Talofal Faltua my Brisbane Afrika. Uatali le tato fisili e mai Afrika, but not South Africa or le North Leo Afrika e ai kupito a le South e le ainga ka o Johannesburg. Hallelujah. Ia le fai so mai ta longa ia be ia le atua stas na ta ulanga ta ua Afrika i saute ia o Afrika i matu le ai kupito faftai mano fo pa a maletari Afrika ia le se po le mana ia a ele lei la valele i faftai mor pese faftai la usunga le li fai au sive. Thank you Jesus. Tali tato fisili o Afrika i matu anga le lei le li. Praise God. O fele a aina tau i el sola anga mose ina ua sola mose mai ai kupito walu ese mai ai kupito ona sola leo mose o fele nu umale a aina tau nu i el sola anga mose yo lewa taimai ia sister Liu Mitiana Juna alamaya Mitiana ya tero tolu watato utali soai Anatongia Mitiana Ellen Lee talofa Ellen
ia le li malo le fa malosi o mitiana. Roberta pele masina mitiana malo fopa mitiana ua tali la tatou fesili Haleluya ile tali muli le wanga mai Roberta pele masina mitiana tali tatou fesili ia ole a aina o mitiana whaaftai tali mai Manurewa, South Auckland, tali mai yael tina talo ia Roberta pele masina ia ole tali na o mitiana sa ole leini tali mai tatou uma sa tali mai yai vi ia leli o ai tangata mua al tuspa ia na e whaalongo na mai ai kupito na mua e whaalongo ai ua ile ngafau e Peru o ai le fafine ai kupito o ai le tangata ai kupito le ingoa tangata ai kupito na mua mafuta mai matangata e Peru o tangata o Israelu ai mainu e mamao le ala o ai le ulua i fafine o le ulua i tangata o le ulua i tamaloa o ai lava na mua ta ua lona ingoa i le ngafa o Israelu e na mua faima ainga o Israelu Ellen Lee ora aba tai Ellen Lee Oruta Waluatali Jema Tamara Oaya le uruai ai kupito Bole fufine ai kupito Mua eva ai ile ngafa anga imayo Israel Haleluya Ele ole ngafa o Yesu a ole ngafa o isa o tangata wa tutupu mai tutonu o isna le uruai ai kupito na sauma mafuta matangata e Peru Raaba Maya Juna Jema Tamara Ruta Maya Ellen Lee Roberta Pelmasina Tamara Ana Ana Togia Raava Jema o Akara Ellen Lee Sarah Roberta Pelmasina o Akara ia o te loa ua sa o tatou tali ole ai kupito mua lea le au na Sarah lea na o mai masara ma apero amo mai ai kupito ai te ua to ino nofo ma apero amo il whaatonunga Sarah ole lo matua o Akara ana tongia Akara le au na Sarai fa tai wa mawar tatou tali o Akara ole ua ai kupito ana na pia lo na ingoa i lungo le lisi haleluya e Peru a o anga i mai e Peru praise God e anga i mai le pala awa le atu taimi o apero amo na maua mai ei tangata lea o Akara le ingoa ia talafatu ile fatua ia kalfoe anga i mai lungo tatou polo kalame fa atu le atua praise God hallelujah praise God
Wai le na fai ai ia le atua. Tango e to use ngata whātau le la au. Tango e fause ngata apa me mea whātau le la au. Au ia malolosi ai nu maawana i toe iai se mai e tupu le nu maawana i toe ue se ngata le nu. Awana i toe tilo tangata ile ngata ai tilo ile ua la ngata ai tilo. Hallelujah. Praise God. O aina whaia lea ngaluenga. Leo watale mai ia tema o Arona ma Mose. Alan Lee Mose. Junior Alamaya Mose. Malofo Paa Mose. Carfoe Mose. Ropeta Pele Masina Mose. Anatongia Mose. Aimaino e mamao leala. Praise God. Ya, fatalofa atu foi ile uso Mose lea ya ngai mai tonu o Maleponi sunga il whailaunga tala lelei Brother Gray anatongia Mose. Hallelujah. Whailaunga mai Maleponi Mose tali tatou fisili o Mose ai mainu e mamao leala. Pamia le tua ia te oe awanga mai ile polo kalame. Hallelujah. Na ia ile anga le leio le tua ia le li ia seisia tato ofisili. Hallelujah. Oi tangata ela itichi ole ainga lea Miriama Mose Arona. Oi tangata la itichi ole ainga lea. Oi la itichi o Mose o Arona o Miriama. Hallelujah. Ia lewa mata mai tali fai mai tema o Mose la itichi. Fai mai ia Junior Alamaya o Arona ia leo salta malo fatau fai mai savai malo fish compound talofa fish compound ia o leo la tali o Mose ia o Mose to fa ba ale wa ngai mai fatau fai pula talofa siuso. Hallelujah. Fish compound o Mose malo fo pa a Mose. Arona anatongia Mose. Ellen Lee Mose. Kalau batu lau fiong vinga, fiong lau fiong sao. Hallelujah. Le aingo fiong ai mali. Malo le soifua. Hallelujah. Ropeta pele masina le tene mai manurewa o Mose. Anga imai le tintiti lea mai. Hallelujah. Mai New South Wales ile wallaby male kangaroo o Miliama. Anatongia tintiti ole. Hallelujah. Ole mori ole ava mai lauli tutuila o Mose o mai otahuhu. Oi oi oi. Anatongia e matua Miriama so Arona la itichi Mose mai otahuhu ia malo. Hallelujah. Ia faftai mo alofaanga ila usunga fish compound alofa atwa ia saitu marfanau watali tato ofisili Praise God.
le fa solo mai el tangata lea matua Miriama lona lua arona lona tolu Mose la ititi la Mose. Haleluya. Afena e fai mai la ititi Mose a fai mai le tua ya Mose Mose alula Saulo uso matua e fai mau fai fe au. Haleluya. A oe ete na lo fa longo ma fai mea uma oe taita a o fai fe au la le sau mai ai kupito e fa o lo uso matua Miriama o le tua na ia au mai a Mose mai totonu o le vao utu a o pepe a o la ta ele Miriama ia wa loe Miriama fai le ofu vi ia le ali lona winga matua Miriama so marona so oane ai male tamai titi o Mose vi ia le ali. Haleluya. Tai mo le vatalofa. Teino le molio le ama. Teino le vainu u le telefoni na wa ngai mai. Ya vi ia le to le stato ufsili. O le isi tato ufsili. Haleluya. Waingo tangata na oe Asia, na oe ba aile me tali sua Yesu malona au so. Wai so e to alua na o. E ba aile me tali sua ai. Ba aise me tali sua Yesu malona au so ile to e paseka. Hallelujah. Yo, Leli yo sibe le faife au, sibe bainga, hallelujah. Lo pese mai, leo watali mai jema, tene mai manukau, hallelujah. O Peteru mai Yohane leo watali mai tiuna ana maia o Simona ma Anterea rona winga o Peteru ma Anterea Ropeta pele masina Yohane ma Peteru. Haleluya. Ropeta pele masina Yohane ma Peteru. Tene mai manurewa. Tene mai tutuila. Tene ola vainu. Telefoni o vainu. Haleluya. Olo pule ao. Ile morio le abai. Tutuila. Anatongia. Peteru mai Yohane. Ellen Lee. Peteru mai Yohane. Haleluya. Carl Foy. Peteru mai Yohane. Tama le laumua. Haleluya. Fatalofatu malo mo le proclame nei tayao malo ila usunga le faya onga malo tau ya umani toa malo. Haleluya. Fonga fatai mo le upu le tua famlia tu le tua itiute fatino le nei au oli o Mike Matito. Alo faina eu sa olele. Haleluya. Malo fo par tene mai wanganui. Peteru mai Yohane. Anatongia. Peteru mai Yohane. Tamaiti mai manono. Ia. Tamai fai fangai aia. Haleluya. Luka mta puelo sumalofa kwe balu maya chema tali tato fsili o Peteru mai Yohane so oaia fapitoa tawana tapa ya Yesu tele o taimi tato ilope ni poutu tangata ia taipe ya oyuta ma martama o Yosefa. Haleluya.
Praise God. Falling mai o le ulu matua Iosefa ia a o yuta o le taitai. Hallelujah. Praise God. Whaftai mo la utali, whaftai mo la. Hallelujah. Mo tatou. Por kalamel nei uli, malo fai tautusi, malo foi. Hallelujah. Sasaa. Ia malo foi. Ile anapongi au tatou iai. Ile nei vai tau. Ole aso, ole vai aso pa. Ia. Praise God, malo le fafiafia, ia malo le pese, ia malo fo ilo wainga, hallelujah. Yo! Yo leva kafia siva. Langor sami lo sai pipi le inga tayat. Ya, kafia. O sole le o sami o morio le avali. Wow! Yo, famalos, saula kiki asimanu é famalos. Eu fai bai ia tenho molio le ava. To falongo le peseroto siva mai jaiao oka. Se fili siva tenho molio le ava sole. Wow. Que pasica el PCLA. Yo. Tapua ifia. Oka. Tapua ya ata. Tapua ifia. Fa manatu lo fa ola tanga na tapena e kerisho. Hallelujah. Ilungor sa tauro. Hallelujah. Oi, oyau. Wa que pasica mai ori. Yo. Ngatai nao solo molotuano. Boom. Oka vai siva. Sole. Wa ai ale o siva la kamo fish compound sole. Maroi lo fiona sao pa siva kamalo. Eu tu ai time o lo siva masai tu I fa siva. O peka ma hivi. Oka vai tema. Ia. Saule pasi kalpionga. Saul pionga. Ia. Ia. Sole, halo kakare mo ngata yo palauri le. Paftai kan foi. Ia na to sisila mai ngata yo luna. Ia leli laufanu ole mata ngofie. Hallelujah ole motu o tutuila America Samoa. Yo! Ia oleisia tato ufisili. Hallelujah. Praise God. Oleale taimi na maliu wa Yesu. Leale taimi na maliu wa Yesu. Hallelujah. Oleale taimi tonu wa na maliu wa Yesu. Na faya ia na toe upu ilunga ole sa tauro. Oleale taimi olea. Yo, oka. Boom! Kai bomu. Oi. Leo fa mai chema peia le July tolu ile afiafi. Ellen Lee tolu. Ole ale taimi tonu wa ole aso na maliu wa Yesu.
a mata mai le tae ao i le babe ao ta'i mai a Iesu i tonu o wharefono ma whare whaamasino o mai a Pilato wa umare whaamasinonga. Hallelujah, lele wanga i mai malona sa tauro. Hallelujah, praise God. Woo! Tali ana tongia o le tolu i le awauli sai PM Robeta pele masina tolu i le afiafi Pape Ellen Lee o le tolu i ele atua Nale taimi na maliu a Yesu ana toe upu i lungo le sa tauro maliu ai ta lolea tolu pi mo i le awauli that is afiafi vi ia le atua maya kalfoe i ia le atua. Praise God, hallelujah. Ole tele tus tu singal tus pa ia ina ia malam-lamai ole tau le tolu i le afiafi ole iva na ole itulana iva tu so le tau le ono ole itulana e se fulu malelua a ole iva ole itulana e tolu i le afiafi a ole ono ole se fulu lua na. Hallelujah, praise God. Ya pe ona tato iloa o le tā o le se fulu malelua na pouli ulingia ai le nu pouli uli le nu tā o le se fulu o le ono le na o le itulana e ono le fitu le valu le iva le se fulu sultasi se fulu lua ono itula. Hallelujah, ono itula, praise God. Fulu tasi lua tolu wa iva itula ai maliu lo Yesu ana upo muli tu ina atu lo ne yanganga yo ao vi ialeli ole tu tonu ole la ole tals fulu malelua na pouli uringia ile nu Liuling walulu le mafui wa mata na ta watu iloto tangata e moni afa mai le tu ole fita matilo atu e moni laba ole alo ole atua le nei tangata ele leile atua. Praise God. O le taimi na o le afiafi, o le tolu i le afiafi. Tau lia lela abatu loa Yesu abatu Yesu le anga o le tale ono, e le mfaito e tau se tangata le ono lea, le itulana a tolu fa lima ono, tu sa o i le sfulua itula, a o le ono i le afiafi. Hallelujah, ele faito e tau se silanga wa tau sapati e faitau watu le ngoto le la o ile si ngoto le la o le aso le e masani ai e peru e masani ai le nu lona winga o le iva itula o le itula e iva po le tolu lea i le afiafi ai maliu lo ke riso e su e atu. Hallelujah, la ngaui vai o pagota ai ta ngofi atu ua oti Yesu ua maliu lo tatou wali o le akta na whailoa i taulanga afiafi al tangata o Elia. Hallelujah, tars fulua ai alanga lo Elia ua ele isawa ya paala ai po alu paala e piliaki ai po alu paala e pingo ai po alu paala e o masana teine. Hello, wa o ile taimi o le taulanga afiafi
o le ata o le taulanga, o le ata le nao keriso, e o le tau le tolu, ai tango bala au loa ma le tamaloa, le atua, awina mai le afi fa mole mole, se i mu le taulanga, alau au na, tau le tolu ai bala au elia, a o le tāpenanga ina wa umar sfululua featu ia o mai te tāpenala o taulanga. Ai ui foi nofo ina mfaisi tau mal ia o tau fai se lei leisi o tau tui leisi tatui o tau wa imisa ala tau. Ni ia le ali. Ele lei le atua. Praise God. Ai mainu. E mamao le ala. O ai le tangata teu no mafale le au so. O ai le tangata teu no mafale le au so. Ina o savali le ali I male apa vai male ia soloi. Lele walia e mai ai le meta o le teu no mafale. E loa I whamatalanga ma upu matala. Teu watu I le ali a wasila fia I le ali I le winga ma manato o le tangata. O ai le tangata teu ma fale. Lea ya nga I mai Yesu e soloi vai o lona au so. Ellen Lee, Utah. Kama o Utah. Mai a Chema. O ai le tangata maua mai tato ofsili. Lele o sau Yesu male apa, male ia soloi. Fai le ngā luenga le au na. Fate ia le au so. Hallelujah. Ai ba ai le ata lea. O le tangata teu no ngā fale. Ellen Lee, Peteru. Fish Compound, Peteru. Roberta Pelemasina, Peteru. Carl Foy, Peteru. Malo Fou, Paa, Peteru. Tiafau, Peteru. Gemma, Peteru. Anatongia, Peteru. Yesu. Awa. Sele ai ele menga ke fai o meu ke faia. Awa te solo yo vai le ai. Awa. Ele o semana. Wow, le awa se. Peteru. A ule mulu au vai. Ele ai so tofi fatasi ma ule malo le atua. Oi, o malo galo. Oi. Eu mau vai. O limão. Sau male ulu. Stama apa vai fa pe fa mai sau ia ile ulu. O manga ave umale apa vai o ka teu ma fale. O yutele teu ma fale. Nei loa le Yesu me umai fai o taimi. Na lato o yuta tango le teine. Maria le solo vai o Yesu. O yuta solo a faka o la famia Yesu. La ka ki almana o yuta. La ilo le o yuta tanga oi. O mai Yesu. Hallelujah. Ioane mata o pueono fai o pueono. E ono sfulu ono. Na o filia o tou e to sfulu maluane. Ai o le tasi o tou o le nganga le anga. Satani.
Hallelujah. Praise God. Leli. Nana ilo ai tangata yutus. Fulu lua na otofia oto. Ale to tasio oto. Ele ita yo o taimile. Ale wo o taimile. Ele te uai o yuta la to ya na o taimi fa tu yesu ai fa ali yo so ifa fo. Ele o ilo au so wa fa le tan yele au so o taimi ole la to sapa. Ala o tu yuta anu mo so o towe. Elo ilo atoa afo aina ilo lele Yohane mapetelu tangatale. Iyaleli. Talil tato ofisili. O Utah o Peteru. O Peteru. Vi iyaleli. Praise God. Praise God. Hallelujah. Fermentali sua Yesu maona so. Fea tali sua Yesu maona so. Hallelujah. Sai hotel. Pesai falpovi. Pesai lungar sami. O fea no fuanga sa tali sua Yesu maona so. Wa o iloa mamautino le toto Yesu wa o mangalo ai. Mai ali fai au o sive vai ngā. Hallelujah. Tema o le afea o pito alunga. Iai fainga tai mea uma. Mabae e toyoso mailela esel banga yo upon pesa. Ellen Lee. Afea o pito alunga maya Ellen Lee. Afea o pito alunga maile teine o le telefoni o vainu. Moli o le aba America Samoa. Le siu fofonga matango fie o le faif e au sale moa. I loto soa o le New Testament. Sive vainga. Oka o ani mea tinga e te mafarafana I le susuru o le malamalama o keriso. Ua tali le tātou fisili. Ia na siva mai mole ali. Siva mai mole na ia faya. Le neiva yaso pa ia mo I tātou. Tātou whalongo I le lololo sua malie. O uku o pesenga. Whaftai. Mabai wanga whainga tā ma whita aya. E te toe ma aia lava o ani whita uri o whiangai ma oe. O ani whita uri o ngafa tauri ma oe. O e no foi se maliu. Soi fua ke riso. Fa ma Yesu ya Maria ya Mareta. A ole fatua tua mai ya chau. E ui lamba ina oti. Ai ola pe. Hallelujah. Siva mole ali. Fia ile ali. Fafta Yesu ile faortanga. Fafta ila faortanga. Give you the glory. Manuial eseta fa manuyanga maltato hetkeo. Ia o te loa. Hallelujah o tato tu efsili. O tali tato efsili. O le afea o pito alunga.
Afe au pito alunga. Ia leli. Praise God. Au mai. Au le vai, au le sami ngale. Ngā tai o le nu, o le vai tafe mai sili. E lo le mali o leo, o le vai tafe mai sili. Ngā tai o le nu o manono. E ku mai lo mamangongo a. Tātou to e fisilo nei o nei fiafi anga leile atua mpa iatu iate oe hallelujah me ungo nei polo kalame ia mau ai foi so fiafia ao tātou wanga iatu ile whaamanatu ina woo o le manu malo ke riso i le oti ma le tunga mau it's your freedom hallelujah Mai kamalo amaldon kamalo famai tamalo hallelujah tamalo Africa Jesus is coming back di ia le lil tato to fsili ole nei afiafi di ia le atua praise God hallelujah angale le li ia te oe ile nei afiafi le tato to fsili Hallelujah, hallelujah, praise God. Oai le ulu ai fafine na whaeloa ia Yesu i na wato e tu e tele fine ai le fine whapitoa vai ia Yesu o le me abe ia lau tala le lei abe i maringo oai le fine lea Whaftai ropeta pele wasina mo alo whaanga. Hia, hallelujah. Tali mai jema o Salome. Ia whaftai anatungia. Hallelujah mo alo whaanga via le tua. Maria le makatara maya jema. Ropeta pele masina Maria le makatara moria toi malo fa angora tato polo kalame hallelujah mo ainga uma ile fato to mara aitino ke riso ilunga upenga te failangi nga fatauli maina le nei po kalame le nei au auli ai mainu e mamao le ala tele soto manuia mai le atua famano at foi la fionga sa o le fionga ya vainga hallelujah fish compound na aya nei fo yaulio mafuta mai le uso au ona vi ia le tua mai ya fish compound Maria le makatara hallelujah foi mai ana tongia Salome le uso Maria mai ropeta pele masina Maria le makatara hallelujah Carl Foil tintiti mai Australia Maria le makatara mai amalo fopa Maria le makatara hallelujah ia fama mai tulau pol kalame mo ainga ele gata foilo wo hallelujah mai masane ile tala lele le atua ya famnuia le atua ile nei afi God bless you all to God be the glory forever and ever Fato fire soifua. Hallelujah. Uatali tato visili o Maria le makatara. Maria le makatara. Lo fato waingai la ufionga sao. Ia leli. Woo.
Bala out for tatou ainga mo mai fa mo le tatou talo fa tasiane mo le malanga ale ekalesia alofa tunoa haleluya haleluya o malanga tuai ia le motu ia upolu anga itutuila ile aso taeao tu ua le baa le tau le fale afiafi o mia lau talo lo ainga tatou tu ina atua ia malule le sami o le fitalainga ale ali ia falongo ia ile matangi wa ni wanga mani meva ia ile malu i lunga le sami fatu atua o tatou loto ile ali e whaamanuia le atua, praise God. Ianga le atu le atua, mapa i atu le atua ile ainga le whaatua atua. Hallelujah. Whaftai mo lo maao, talo mai, whaftai mo teu whangara au e whamamai ile ainga le atua. To God be the glory forever and ever. Amen.